Ten fajny. A i tak tamten lepszy. O. Lepszy od bizona? Ojej. Ja już robiłem. Lubię Maseję. Rynku rolnego, a Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, przypominam, że jest z nami już minister Stanisław Galemba, proponuje w swojej obszarów wiejskich na lata 2012-2018. Także o tych sprawach będzie można dowiedzieć się w punkcie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Także działają punkty konsultacyjne Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Rolniczego, które informują o działaniach grup na rzecz zapobiegania. Podsumowująca ten konkurs, wręczenie nagród i wyróżnień laureatów. Pełno. Tak to się nazywa mnie przerwy. Zielonej, pan Andrzej Tusiński z Technikum Agrobiznesu Zielonej. Prosimy o wpisanie się do punktu medycznego połopoczetycznego. Pan Andrzej Tusiński z Technikum Agrobiznesu podhonorowym patronem Polskiej Węgla Komorowskiego. Konkurs jest organizowany przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego wraz z Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
czego by tu zacząć? Tyle marudzenia, że świat jest za coś. Dookoła piękna, ale co ty na to? Nowo narodzona wizja życia automatu. Koniec już dramatu, wracając do tematu. To jest ten beat, który niesie całemu światu niewiarygodną siłę wieczorowego klimatu. Więc wyjdź na parkiet, pokaż swoje flow. Niech patrzy z czterech stron, oni tego chcą. Kiedy słyszę ten beat, czuję się idealnie. Wyrafinowana bania trwa. Zasięgu ręki, dźwięki, te niepowtarzalne, że chwilą nabiera znaczenia, man. Kiedy słyszę ten beat, czuję się idealnie. Wyrafinowana bania trwa. Zasięgu ręki, dźwięki, te niepowtarzalne, że chwilą nabiera znaczenia, man. Zasady walki makabrasta są hot. Bijaj z nami na party, bijak z nami na party. Raczej wbiją mnie prędko, chwila z nami na hajfi. To osiedlowe piekło dziś często. Niesiemy ogień tym sercom, które zasady gry traktują tu serio. Mam brudne serce na lupach, wciąż ten brud wychodzi z bloków jak Usain Bolt. Kiedy słyszę ten beat, czuję się idealnie. Wyrafinowana bania trwa. Zasięgu ręki, dźwięki, te niepowtarzalne, że chwilą nabiera znaczenia, man. Kiedy słyszę ten beat, czuję się idealnie. Wyrafinowana bania trwa. Zasięgu ręki, dźwięki, te niepowtarzalne, że chwilą nabiera znaczenia, man. Dziś podpalamy salę wiecznym ogniem. Nie będę sam pod ścianą, kiedy każdy buja się. Chcę tańczyć całą noc, za chwilę zapomnieć o śnie. Widzę tutaj same uśmiechnięte twarze, jak jest gorąco. Gaszą pragnienie przy barze. To będzie wieczór, jaki sobie wymarzę, obfitujący w masę różnych wrażeń. Do 30 w sam raz. Trochę by miała, nie miałaby co ciągnąć, ale wyszła, no więcej nie ma.